Durante implementasaun estadu emerjénsia fó impaktu boot ba negosiante sira. Situasaun ne'e mós afeta ba negosiante tais iha merkadu Ermera, la hetan rendimentu no susar sira atu sustenta família. Atu hatene informasaun kompletu, tuirmai akompaña reportajen jornalista Madalena Horta iha munisípiu Ermera. Obrigadu, Belin. Loron di'ak, maluk sira, hamutuk fali ho ami iha programa STL News Flash. Maluk sira, oras ne'e daudaun ha'u iha munisípiu Ermera, postu administrativu Gleno, atu halo entrevista ho negosiante ki'ik liga ho estadu emerjénsia fó influénsia ba rendimentu povu ki'ik nian. Atu hatene kle'an, ha'u sei entrevista ho negosiante Baizilo Gonçalves. Durante estadu emerjénsia, hanesan fa'an tais ema ladún sosa. Iha tempu hanesan biasa baibain ne'e, ema sei sosa ne'e hanesan ida rua, mas agora ema ladún sosa. Agora hanesan tempu estadu emerjénsia, agora ema atu haree ba ema atu hanesan han, atu sosa ba hahán sira ema atu han, hanesan tais ne'e ema ladún sosa ida. Tanba ema sira atu sosa tais ne'e tanba hanesan ema bazeia ba ekonomia, osan la iha ba ema sosa. Tanba hanesan dalan taka totál, ami mós bá sosa tutan fali, maibé ami hanesan atu fa'an ne'e, hanesan osan atu tau ne'e ami mós difisil uitoan. Tanba agora daudaun, ho situasaun ida agora daudaun, hanesan ami mós atu hanesan sustenta fali ami-nia alin sira atu bá eskola mós araska. Sin, ezijénsia saida mak ita-boot sira atu husu ba governu iha situasaun ida agora? Ami hakarak atu husu ba hanesan maun sira, hanesan biin sira atu hanesan ajuda netik ami iha tempu ida agora daudaun hanesan hasoru difikuldade oioin nian. Ida-ne'e mak ami hakarak husu. Husu saida? Ami hakarak husu tan hanesan atu ajuda ami-nia fatin, hodi bele ami aumenta tan ami-nia sasán sira ne'ebé mak ami atu fa'an. Sin, ita halo komparasaun ba rendimentu antes ho agora oinsá? Uluk seidauk estadu emerjénsia ne'e, ita-boot sira rendimentu loron ida tama hira? Ya, no kompara ho agora oinsá? Uluk hanesan estadu seidauk emerjénsia hanesan movimentu bá mai hela. Entaun hanesan loron ida bele hetan 20, 30, mas agora la iha hanesan estadu emerjénsia, serka sanitária ida-ne'e. Loron ida dala ruma ami labele hetan sentavus 5 sen de'it mós la iha. Tanba agora daudaun ema la sosa. Ema mós la mai hanesan atu sosa ne'e la iha. Sin, oinsá atu sustenta família? Hanesan atu sustenta família, ami hanesan buka hanesan balu bele bá hanesan fa'an fali modo, buka hanesan, buka meius oioin para atu sustenta família uma laran. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun husi ha'u, husi munisípiu Ermera, ha'u Madalena Horta, fila fali ba estúdiu.